Kuya inkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo nakuba sivukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova. Nothixo wethu lokokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Loswaye Yehova kodwa ngokufanelekileyo kungabi ngenqubo yakho hleze undenza into engento. Bazalwane abathandwayo inkosi yethu Yesu Kristu ngale njikalanga mandithabathe lo mzuzu okunebulisa ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu oyinkosi kuthi nongunyana kaThixo uba wethu esisiqu sesithathu kanjalo kuye uThixo wethu besezulwini elulawulweni lukaThixo. Mandi nibulise ngegama elihle lenkosi yethu Yesu Kristu. Ndiyathanda ukuyibethelela into ethi ndisindisiwe ndayamkela inkosi njengenkosi nomsindisi wam. Ndiyayazi ke ebantwini abafana nathi iyasinqabela into ethetshoyo. Sisindisiwe uthi utata uJohn Wesley, all can be saved to the uttermost. So ndiyarhalela ukuthi ke singabantu abasindisiweyo. Ndithanda into yokokuba sabelane ngelizwi elifumaneka kumazwi kwincwadi uncuthu lwendaba ezize noYohane okanye ivangeli ngokubhalwa nguYohane kwesasahluko se-11 ivesi yona yileya yesine. Isifundo sethu sakusifumana kule ncwadi ivangeli ngokaYohane isahluko se-11 chapter 11 verse 4 ivesi yesine. We will get our scripture reading from the Gospel according to St. John chapter 11 verse 4. Kukho amazwi ke afumaneka phaya evileke uYesu, evileke uYesu. Bazalwane, ndiyacinga into yokokuba abazalwane kudala bethandaza xa kwangoku into yokokuba kanti uThixo simthandazile nje, kutheni le nto engekaphenduli, kutheni le nto okanye singekaboni umqondiso. Andazi ke into yoba mandiyibeke kanjani, kodwa ndikrokrela ukuthi ngelaa xesha uThixo wayesenza isibhambathiso, wasenza noyisemkhulu bamaSirayeli, waze wawukhumbula umnqophiso wakhe kwinzala yakhe. Now okokuba bendinexesha bendiyawuthi mfakatyhomfa noko ngengathi uThixo wethu uthule uyathetha. Bendiyawuthetha ngento ke ebendiyakuthi mhlawumbi ngolwimi lasemzini nithi the delays of God. Madoda mfakashwayiba ndikuva kakuhle bawo wethu uthi kwesahluko sincinane ngufo evileke uYesu. Amazwi abhalwe ngokubonakalayo kule Bhayibhile endiyiphetheyo okanye isihloko ndaba sithetha ngokusweleka kukaLazaro. Ndiyarhalela ukucinga into yokokuba kuleya yakho iBhayibhile inoba ithi ukufa kukaLazaro. Ewe nkosi yam, ithetha loo nto le Bhayibhile ithi apha ukuvuswa kukaLazaro. Ndiyayiqonda ngoku kusemveni kokuba uLazaro okanye oMariya bahambe baye kuYesu besithi lo unesifo. uLazaro lo ithi iBhayibhile kwakukho umntu uthile owayegula owayegama linguLazaro. Lo mfo wayengoseBhethani kuloMariya noMarta udade wabo. uMariya ke lo ngulo wathambisayo inkosi ngamafutha aqholiweyo, waza wazisula ngenwele zakhe inyawo zayo inkosi. Lo Lazaro ke wayegula, wayengumnakwabo. Ke besithi inkosi umhlobo wakho uyagula. Uyabona ke sokashwayiba xa befika oMariya apha kuYesu bathetha amazwi okokubana uyabona lo umthandayo uyafa ngoku.
bambikela mfondini ngokugula wevu Yesu kodwa wathi ngeli xesha ezile wadileya nento beke ndathi mfondini okokubanga bendinexesha bendizawuthi masithethe ngokuba uYesu athabatha ixesha lakhe athi nokwesizwa enze ngengathi akeva athi nokwethetha asikathulu yala uYesu kwizinto mfokashwayiba uzenza ngexesha lakhe that's why sithi ngelesilungu sithi uThixo une-timing yakhe yokwenza izinto ozakhe kaloku mfokashwayiba umthi sawumile awumi nje kodwa uma ngengqambu yiyo loo nto sibona umthi sawumile sibona iziqhamo ngoku uthi uYesu lo umthandayo uyagula Maria wake wathi mfondini umvaleli wamava wengqondo okanye intshumayeli wathi yonke into inexesha layo apha ekuguleni kukaLazaro belingekafiki ixesha lokuba uYesu ngokwakhe afike azokubonakalisa amandla kaThixo azokubonakalisa awakhe amandla ukuze azukise ngabona amandla kaThixo ngemini eyodwa xa indimbane kaYesu ihamba kwistrato intombazana eyodwa yayinethunzi yayinokufa okugula kwegazi kodwa yenza into eyodwa yachukumisa ingubo kaThixo wema uYesu ndifuna into yokuba sithethe ngoThixo wenza izinto ngexesha lakhe the delays of God uThixo ndixelela uthi uyayazi imandezelo esikuyo uyalazi iliqha esikulo uyazazi izigulo esinazo uyayazi into esikuyo yensela umsebenzi uyabazi abazalwane futhi kunjalo nje uyivile imithandazo yaYesu wenzani apha koMaria uyabayeka futhi uyayazi okubana ekugqibeleni uzamvusa uLazaro kwabafileyo emveni kwensuku ezine bathi xa besiya kuye sefile kwiintsuku ezine kodwa lexesha uYesu uyayazi uba le nto ngumqondiso wozuko likaThixo ingathi uYesu ixesha lakhe kakuhle lala xesha loba wena mfondini ungabiva le ntombazana sekuhlangabeza uYesu uthi usele ntsukune uselenuka uye uLazaro kaloku mfokashwayiba uThixo unecebo lokwenza izinto ngexesha lakhe ngoba kaloku uThixo akafuni sizenzele ngokunokwenza mfondini ngiyasithatha ixesha likaThixo lixesha lokuncama kwethu usithi ke umntu ofuna ukuncama yeka bambelela ngoku yeka ukuncama ngoba sekuzawufika ixesha loba uYesu Kristu enze imiqondiso utheke uYesu evile nangoku mfokashwayiba niyiqonda le nto kwesi sifo sijongene naso kwezasemzantsi okanye ehlabathini le-coronavirus nangoba kuba uYesu indlebe yakhe ikude kuba ingevi xa sithandaza sizona simncenga uThixo uzawusiva nantso ke bazalwane elo nto siyithethayo yintokokuba kwizikhungo kwimithandazo ekubizeni kwabantu ekumngcwaliseni kwabo nasekumbuzeni imibuzo uYesu uvile uYesu kodwa uzawuyizana eyakhe impendulo ngeyakhe ixesha elifanelekileyo kaloku lo nguThixo ophendulayo umfokashwayiba akuncede okokubana sibe ngathi asimthandazi lelona xesha ngoko kokumele ukuba siphe idolo ukutya kwalo ngokuthandaza siqine emthandazweni kodwa singasambuzi imibuzo uYesu singambuzi into yokokuba uthulaleni siyayazi into yokokuba ithi iBhayibhile eyona nto ibangela into yokokuba uThixo angayivi imithandazo yethu zizono zethu yiyo le nto bendisithi kuyo inkosi uThixo wethu kukho izibele nezibonelo nakuba sivukela ngakuyo singaliphulaphula ilizwi lakhe lamazwi wakhe angcwele